Hiya, Shwmae pawb. Heddi mae'n bwrw EIRA. Mae'n sioc mawr I fi. Fy ngŵr fi'n credu. Ond maen nhw'n really bwrw EIRA nawr. Mae Idris a Rodri wedi bod yn cerdded yn y EIRA. Maen nhw'n nôl nawr. Lambai, Rodri, Idris, lambai. Mae fi'n gwyn nawr. Wedi addo Idris I wneud dyn EIRA, ond sa'n credu ma'n digon. Yikes. Ond mae fi'n mynd I... Idris mau buat dyn EIRA. Dyn EIRA bibi. Yang baby saja. Mae Idris trio wneud dyn EIRA. Idris, ble mae dyn EIRA? Felly mae gyda fi chocolate poeth 3/4. Mae gyda Idris chocolate poeth hefyd. Mae'n bach yn dwym Idris. Maen nhw'n neis I cael fel chocolate poeth yn y EIRA. Ond nhw'n fel, ti'n modd, ffilm, Hallmark. Yeah, mae'n pakenin. Oh yeah. Oh, mam Gyda Cariad. Fi'n credu mae EIRA yn special I fi, arbennig I fi, achos yn Brunei does dim EIRA. Dyma pawb pan mae EIRA yn dechrau, fi'n just, jiw, mae EIRA fan hyn. Fi'n mwynhau hwn. Mae Idris trio wneud dyn EIRA. Idris, beth ti'n wneud? Dyn EIRA. Bach neis, ti'n fe? Squishies. Mae Idris yn cysgu EIRA. Roi na. Dwi'n tro siapo fel adre, fe? Gwmpas, felly bydd yn casglu mwy, so eisiau beth gweithio. Ti'n iawn fan Idris? Ti'n gwtsi? Ti'n cael chocolate poeth, Thawa? Ie. Ti'n edrych ar yr EIRA, Idris? Ti wedi bod mas yn yr EIRA? Siwr oedd e? Oedd e'n o'r oedd e? Ni mewn nawr. Dwi'n hwyl!